Kɛ ɣöö jɛn cɛ tuɔɔk ŋuɛ̈tdan kä Nathir. Cua tɛr kɛ lɛp ɛ nɛy diaal. Ɛmɛn mëë la pay nɔ lɛ cua kɛ ben juɔc raar. Lar kɛn ɣöö thil mi ciɛ ji̱ Nathir. Thilɛ mi ce̱tkɛ ji̱ Nathir. Thilɛ mi dee kui̱diɛn kui̱c ɛmi. Ay, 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 ay. Mɛn mëë cua kɛ ben juɔc thilɛ mi ci kɛn kɛ ɣöö lua̱k kɛn kɛ kɛ lɛp. And then täämɛ bi nɛ yɛ luäk kɛ lɛp kɔn ji̱ media ti. Mi cia rɔ kä buɔ̱m ala yɛn. Dhɔrun ni nyuɔ̱ŋ bɛ waŋ. Ruac mi ko̱k ko̱k bä la̱r yɛ gaat gua̱a̱r. Kap ɛn täämɛ mi ca ma yɔ̱ŋ dhɔrun. La̱r rɔ duɔ̱ɔ̱r ala yɛn. Kä muɔc rɔ kɛ riet kɛl. Mi bia tɛɛr ko̱r mɔ. Nɔmɔ a jɛn dee lar yɛ mɛ cia luäŋ ɔ cia luäŋ. Ti kɔ lamɛ dɔ̱ŋ bi luny jɔk bia nyɔk a luäŋ. Lakin jɔk ni yɛ cuar yɛ diw. I̱ ka̱n ni ben ti yɛ wä tɛ ram bi ben. Tɛn ni bi ben. Kɛ ka̱n ni te ko̱r a dämɛ kɛ ka̱n ni da̱a̱m bäkɛl kɛ rɔɔdiɛn kä ka̱n ni da̱a̱m wäl bäkɛl tɛn bäkɛl ɛ kɛn lat ko̱r tɔ. Ka̱n ni te lat ko̱r kɛ ka̱n ni bäkɛl kɛ rɔ ka̱n ni da̱a̱m wäl tekɛ bitdä. Ŋa̱l wä Angelina Isaac. Ka̱n ni da̱a̱m bäkɛl ɛ kɛn lat ko̱r tɔ. Ka̱n ni da̱a̱m wäl tekɛ bitdä. Ciarɛ yɛn ɛ ti yɛn Nuäär in cuɔ. Ɛn cuɔmä ni yɛ kä ɣöö kap ɛ lɔcdun buɔ̱m. Kä ŋa̱cɛ jɛ ɣöö moc yɛn wä dak wä dhɔrun wä dak. Bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱m bia riŋ thi̱n. Min cia la̱th nakä jɛ ko̱r ɛmɔ dee te thi̱n. Kɔ yien yɛn kɛ kɛn ëë di go̱o̱rä dha̱a̱t kɛ kɛn ëë di go̱o̱rä. Kɛ kɛn ëë di go̱o̱rä kɛ ti ya nyiɛ kɛ tɔ jɛn ko̱r ɛ nhɔakä nɔ. Duŋ ta̱a̱ thi̱n dee yɛn macdä nɛn. Ɛ mi kɛ yɛn ji̱ ay ɣöö kɛ lo̱k ji̱ ay ɣöö dee wä kɛ tuun ɣän kärɔadä. Cien yɛ dee mɛ pal ko̱r dee wä ni kɛ ɣän kärɔa mi tëë nɛɛrɛ wä ti mät kɛ ɣän dee nɛy cuɔth ɛn dee jiɔ ay ɣöö cuɔth ɛ tuɔ̱ŋ ɣän. Kɛ ɣöö tuŋ lɛ ya kuanykɛ dee wä kɛ tuun ɛ kuɛn ɛ wɛn ɛ kɔn Nuääri. Ɛ jɛn ko̱r nhɔakä nɔ, ɛ jɛn ko̱r ɛ ko̱r ɛn ta. Thilɛ ko̱r ɛ kui̱dɛ. Lakin jiök ɛ yɛ thɔ̱ckun kɔn. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Jɛ mal taŋ, mal mi gɔaa. Ëë ner yɛn diaal. Ëë ner yɛn nɛy diaal ɛ tɔ. La thɔ̱ckun kɔn nyuɔ̱ŋä ni kɛ gɔaa kɛnɛ ŋuni ti kɔn kɛ ŋa̱c yɛ gɔaa. Ɣän ŋa̱c yɛ gɔaa, ciɛn yɛ kui̱. Ŋa̱c yɛ. Ŋa̱c yɛ ni gɔaa. Ala stronghold kä IO. Stronghold kä IO jɛ duɔth la gua̱th a rɛw kärɔ. Anyuɔ̱ŋ kɛnɛ Akobo. Kɛn gua̱th a rɛw a tɔkɔrɔ. Ɛla nɛ mɛ mɛ tekɛ wut ɛ cual i̱ ŋa̱t mɛ mɛ tekɛ Bentiu ɛ ca luɔt ɛ ŋäc. Biɛtdɛ kɛ biɛtdɛ ɛn gua̱a̱ mɔ ca jɛ ŋäc. Ram mi den a luäk. Turu ko̱r kuay. Turu ko̱r kuay mi derɛ raan luäk kiɛ cɛ raan dee luäk ma marup kɛ ɣöö ci ti ŋuan cikɛ tuɔɔk kä turu ken thil mi ci ri̱t. Ala gua̱th ci duɔth kɛ buɔ̱m kä IO kɛ gua̱th rɛw kɛ gua̱th diɔ̱k. Ɛ jɛn nyuɔ̱ŋ Akööbä ma bi ɛ gar kui̱c mi. Kɔn gua̱th ɛ tɔ̱. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ala ŋuandiɛn mi tɔt jakä mi cɔal i̱ Wodier. Nɔmɔ cä jɛ jiök cia mi gɔaa la̱t, you done a great job. Kä gaŋ rɔɔdun. Kɔn ɛ riek wi̱i̱ yɛn rɔ gaŋ nɛ ci gaŋ ni nɛ yɛn lo̱ŋ nɛ ni ti jiäk ti la̱tkɛ. Ci nɛ lo̱ŋ ram mi lät mi gɔaa lo̱ŋ nɛ ni ti thap thap ti la̱tkɛ ti thil luɔt. Ci nɛ ram mi lät mi gɔaa ci nɛ lo̱ŋ. Ɛn ɛmɔ cä ku thuɔ̱k kä yɛn nyuɔ̱ŋ, thank you, congratulations, you done a great job. Kä keep a jɛ great job. Kä wi̱dun te cuŋä, a wi̱dun te cuŋä. Cuarɛ ni. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kuäär biɛr. Cuarɛ ni. Cuarɛ ni. Ɛn ɛmɔ, kui̱ nyuɔ̱ŋ. Thank you, kui̱ nyuɔ̱ŋ. Yɛn nyuɔ̱ŋ döör. Mi dɔ̱diɛn, mi cɔal i̱ kɛ cip ni ti te kä Kööbä. Cip ti te kä Kööbä cä yɛ nɛn. Yɛn dee yɛn ni wal. Dee yɛn ni wal panykun yɛn cip ni ti kɔn cä kulɛ nɛn kɛ bieni dɛɛt ti luaal cia kulɛ lath bieni kɔn tekɛ ni wal. Min cia kulɛ lat te täämɛ jɛn i̱ latdä kä jɛn ɛ gak naak ɛ kɛ jɛ. La wut jiäŋ mi ca yɛ jiök yɛn kua duɔth dhɔrun kärɔ. Mi ca yɛ jiök yɛn lɔ wän täämɛ, ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl ji̱ lɔ. Ku duɔth la kuäär. Kä a ji̱ wanɛ mɛ rɛy lɔɔkä. Ala ji̱ a ɣöö tɔ̱ kɛ lɔw. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee ruac kɛ yɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee ruac kɛ yɛ la lɔw. Lɔw di̱t jɛn kä te diaal tɔ̱ kä a ji̱ kɛnɛ a ɣöö. Cäŋ ɛ dan duŋ cia ka̱n ni mi la cɔal i̱ dialogue. Täämɛ cia gɔw. Yɛn cipni a Kööbä tɔ̱tɔ̱, yɛn cipni ciɛ nyɛ biɛl ɛ tɔ̱ ku yɛn rɔ ben jiɛ cɔt ɛnɛ yɛn a rɔ thuk ɛ näk. Te yɛn ni wä. Cia kulɛ pay bɛ ŋa̱c ɛ tɛmɛ ɛ lɔw kukɛ rɔ̱diɛn pɛc i̱ kukɛ rɔ näk kä kukɛ rɔ thuk ki ci ɣɔw ku dak cia kulɛ bɛ ŋa̱c. Kui̱ yɛn ɛn wen ɛ wä bɛ dak la wä dhɔl ɔɔkä. Ruac cia kulɛ lat ɛ walɛ jɛ ruac jɛ latdä. Jɛ ruac jɛ gaak naakɛ ɣä kɛ jɛ. Ɛ wa a jɛ kɛ lar i̱ ɣöö kä na̱kɛ ɛ na rɔ näk. Ala ruac jɛ dee lar i̱ na rɔ näk ɛ jɛn mɛ te nyuɔ̱ŋ mɛ cä nɛn kä nyuɔ̱ŋ gua̱a̱ mɔ jɛn ruac jɛ go̱o̱rä dee na rɔ näk. Kɛ ɣöö kɛ nɛy kɛ kɛn right people bi na rɔ näk kɛ kɛn ti̱ti̱. Pua̱nykun yɛn gaat di nɛ gɛɛkä. Dee yɛn a kui̱c ɣöö wut ɛmɛ ca kɔn moc kɛ riɛk, wut ɛ cɔal i̱ ja̱ŋ ɛmɛ ca kɔn bä ba̱ny piny kärɔɔdan ɛ gaat ɛ ŋum ɛ lotdɛ. Rɛc in cɔal i̱ lɛk mi ca ka̱p kɛ jɛ ɛ mëëdan ëë cɛ kɔn nɛn. Mëë ca dee bi naan cɔal i̱ cäm mi dam mi ca yuɔr yiër. Cuɔ thɛɛn kulɛ jiök ɛn a wä guil nɛmɛ mi ciɛ tëë dee bi bäärä ɛn tëë kɛ kɔr. Mɛ kuɔlɛ wee wee jɛ guil raarɔ kä thɛɛn ɛ dar cu thɛɛn rɔɔdɛ lɔ puɔr thi̱n cu bɛ rom ni jɛ luaac kɛ ni thɛɛn cɛ wee ɛ kä min laarɛ jɛ nɛmɛ tëë kɛ thar. Amäni dee mɛ ca lɛk käp, lɛk ca jɛ käp kɛ mi yɛ kɔn ɛ. Dee yɛn a kui̱c ɣöö mɛ ca no̱o̱ni mɛ bo̱r ca ja̱a̱ŋ diaal bɛ wal mäni tɛɛt. Gar cia rɔ dee thiek rɔ gar. Lɔw, Lɔw, bo̱r cia rɔ dee thiek rɔɔdun. Mi cia ruac ala Lɔw ni ma bo̱r a wä ciɛ jɛn. Tieni kä wa̱a̱t. Dee yɛn malun lat ala yɛn malun pa̱ny mi la malun dee yɛn lat kärɔɔdun. Kä ma bo̱rä wal gaak ɛmɛ wurɛ wecdan wal ni kä kumɛ mëëdan kä ku rɔ tui̱c thi̱n loc ni kä gua̱thkun dee kɔn. Dee yɛn kɛ jiɔ luɔc kä gua̱thkun dee kɔn. Mëëdan la yɛn ɛ te gua̱a̱mɛ, la yɛn ɛ te gua̱a̱mɛ, la yɛn ɛ te gua̱a̱mɛ. Kɔn ci nɛ go̱r banɛ nyiey. Ma bo̱rä loc ni kä wa̱a̱dun ëëdan, loc ni kä wec ɛmɛ mi la wecdun, loc ɛ wi̱c ɛmɛ la wecdun. Wal gaak ɛ wecda. Akobo ɛ wecda, wec ɛmɛ ɛ wecda. Banɛ lat ɛ gɔaa wuni cuanɛ gak. Dee ma bo̱r dee nɛɛk ɛ ɣöth dee wä gua̱nhiikiɛn dee yɛn duɔth gua̱nhiikun. Dee yɛn mɛ dee ja̱ŋ yɛ jiök. Ja̱ŋ derɛ yɔ̱a̱t i̱ ŋu ken yɛn nyieny ɔ. Dee ma bo̱r ɛ jiök ɛ ci nɛ rɔ liŋ. Kuɔ kɛn inɛ bä kɛ kɛ mal ci yɛn a liŋ inɛ bä nɛ kɛ mal ma bo̱r jɛn bä kɛ mal mi di̱i̱t i̱ kɛn ko̱r mi di̱i̱t. Ala yɛn ci mi ni kɔn kuɛ yɛ lɛ bɛl ɛ ɣöö te yɛn ni̱n wal. Ban mi ci ti diaal kulɛ jiääk, ci na rɔ näk, ci cieŋ dak, ci lo̱c na wä kä mi dɔ̱diɛn. Ku yɛ rɔ lɛ jiɛ cɔl ni. Nakä jɛ bä a mi dee yɛn a ku luäŋ a mi daan. Kä la̱tdɛ jɛ. Jɛ ruac in go̱o̱rä ruac in cia kulɛ jiɛc kɛ jɛ. Jɛn in go̱o̱rä. Kɛɛl ɛn mi ca bi liŋ yɛ jɛn ɛ. Yɛn kua̱rä te bi dɛɛr bɛɛr dɛɛr kɛ mi lɔwandan kɛ mi keerändan kɛ mi tëëdidan cia kaar. Tëë mi ca bi liŋ yɛ a la̱tdɛ yɛ. Ala kuäär buɔ̱k mëë la liɛŋ ɛ jɛ mëëdan. Kɛnɛ gat tuɔ̱t kɛ käär. A liɛŋ kɛ kɛ ɣöö jɛn tëë cuŋ gua̱a̱dɛ. Ku ɣöö kuäär mëëdan la kuäär buɔk ɛmɔ. La ram a bä bɛ ben jek ciëëlɛ. Mi ci ram a ben bɛ ben jek kuäär buɔk la thiëëk ni kuäär buɔk dhɔrani. And then bi raan ben ma wä kuäärä kuäärä ɛn cä ben wi̱i̱du go̱o̱rä nɛ mɛnɛ bɛ kamɛ. Bi ram ɛ lɔ ben ma ben ji̱ tɛɛr ki wala ji̱ tɛɛr diaal bikɛ bä rom kä jɛ lɛ kɛn ben ɛ rom kä jɛ. Ɛ jɛn kuäärä nɔmɔ ɛ gat tuɔ̱ɔ̱t ɛ kɛɛr ɛ ŋu ɛ ŋu. Ɛ jɛn kuäärä bɔk mɔmɔ la tëë dhɔrɛ la tëë kɛ ta̱a̱dɛ. Ɛ la community. Lakin yɛn mi ca yɛ bi liŋ ɛ yɛ cäŋ ku yɛn ɛ lat ɛmɛ naan ca yɛ bi liŋ kɛ ɣöö te yɛn kɛ kui̱c. Thilɛ kuäär la mi la tekɛ kui̱c. Kuäär naan la tekɛ bi̱i̱ naan bi̱i̱ naan bi̱i̱ mɔ. Bi̱i̱ mɛ ɛnɛn. Bi̱i̱ mɛ. Mi ci te kui̱ ca ji̱ liŋ. Ca ji̱ liŋ kulu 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 ca ji̱ liŋ. Ku ɣöö ji̱n ba yio̱w kuɛn kui̱c mi. Ɛ dee ma kui̱ yɛn ci yɛn da̱k. Ala ji̱ gɔaa da̱k yɛn ma kui̱ yɛn kɛ lɛ jiök ɣɔɔ ji̱n da̱k. Ɛ tɛmɛ ma kuun ɛ biɛt dɔ. Ku baal la päl gua̱a̱mɔ. Mi cia ŋa̱c tëëkɛ da̱k kä kɛ baal. Kɛ dinä kɛ nyɛbiɛl mi cia ŋa̱c ni wal. A ci yɛn ruac ala ka ram kɛɛl täämɛ dee yɛn a luäŋ. Kä dee yɛn a ku luäŋ di kä te ti nɛmɛ wa yiëë. Bi ba yɛn ya la̱th ni yɛn nhiam kɛ käärä ku dee yɛn a ku luäŋ di riɛk ɔ. Cäŋɛ dan ma kal kuɔl yɛ jiöödi. Cäŋɛ duɔlɛ kɛ yɛ cɛ yɛ jiööd mɛ dan i̱ cɛ kuäär bɔk mi tekɛ bi̱i̱ dɛɛr ɔ yɛn ɛn ko̱dɛ wi̱i̱dɛ baaw. Ci nɛ ɛn ko̱dɛ wi̱i̱dɛ baaw. Mëëdan ɛ la ŋa̱th kɛ kua̱r. Bɔŋni kɛnɛ gat tuɔ̱ni kɛ kääri. La ruacdiɛn ɛ liɛŋ ɛmɛdan kɛ ɣöö cuŋ kɛ cuɔ̱ŋdiɛn ɛ la community. Ɛ jɛn ɛ yɛn ka nɛɛn ɛ ja̱a̱ni dee la kɛn ɛ bä ci kɛ rɔ car ni kɛn bieyni kɛ la. Cuŋ ɛ ni kɛ cuɔ̱ŋdiɛn la community. Bia bi pa̱a̱di bia la̱th, bi kääru bia la̱th jɔɔdɛ. What do you think? Do you think ba yi wä liŋ a ji̱ tɛɛrɛ ti? Do you think ba yi wä liŋ a Fatut? Do you think ba yi wä liŋ a wut i̱ cɔal i̱ Bol Makuëë? Do you think ba yi wä liŋ a Gatko̱o̱c Gatluak? Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi dhɔran loc gua̱a̱dɛ yɛn community. Cuɔ̱ŋ ala community. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö dhɔran bɛ gɔaa, bɛ gɔaa banɛ loc ni kä ciaŋdan ëëdan nɛ ba kɔn ɛ liɛŋ kɛ kɔn nuääri tin la community. A bi kɔn raan ɛ luäŋ ɛ luek. Luɔ̱cnɛ kä ciaŋdan ala community. Ala bi ɛn bi mɛ dɛɛrɛ naan kɛnɛ mɛrɛ bi dee ni. Kɛnɛ mɛrɛ bi dee ni wal ciɛ uniform dee ni. A kuäär community. Ci mi car car mɛ naan yɛn kɛ yɛn kuäär community. Ci yɛn kuäär dee ni. Kä dee yɛn dee ni luäŋ kɛ luäk. Duŋ kɛ yɛn, duŋ kɛ yɛn kuäär community. Ti cuŋ ala kuäär community dee yɛn dee ni luäŋ kɛ luäk. Dee yɛn kɛ jiö ci nɛ go̱o̱r kɔn community. Ruacdɛ mɛ ci nɛ go̱o̱r kɛ wä la kɛnɛ diɛɛr kɛ wä mi wä community ruacda. Wä nɛ ruacdɛ wä lo̱k cɛ bi mat kɛ nɛy. Dee yɛ liŋ. Mëë dan yɛ kɔn la̱t wur yɔal i̱ duɔl, duɔl ŋa̱t dɔ̱ŋ cia liŋ mëë thar kä jɛ mëë cä kɔn ruac kɛ run diɔ̱k tëë ci wä walɛ run ŋuan. Mëë cä wur mi cɔal i̱ duɔl, duɔl kun thiɛn cä nɛn cɛ kääri kɛnɛ buɔ̱ŋni cɛ kɛ moc kɛ uniform a ɣöö ca buɔ̱ŋni kulɛ kääri ca kulɛ nyɔk läth jɔɔdiɛn. Cä kulɛ jiö ciɛ mɛ liŋ wä nith. Ni kä liŋ li̱th, ni kä dhämɛ liŋ li̱th, amäni dhämɛn jalaap. Ciɛ kulɛ mɛ liŋ wä nith duɔl kɔn a ɣöö dee käär. Kiɛ bok kiɛ gat tuɔt. I̱ derɛ bi̱i̱ ma lath jɔk bi̱i̱ pa̱a̱ti kä. Bi̱i̱ ma ɛ kuäär golä. Ɛ kɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛ kɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca dee lath jɔk bi̱i̱ pa̱a̱ti kä. Ɛ täämɛ kua̱r community thil mi bi kɛn luäŋ aläni kɛ ɣöö kɛn ci kɛ rɔɔdiɛn moc kɛ kui̱. Ɛn ɛmɔ ɛ lat ni jɛ yɛ mi bia luäŋ ruacɛ la mi wee yɛn wä ruacɛ la gaat cieŋ ɛ cia kol ɛ pay ŋa̱c. Kua ruac ɛ jɛn ɛ go̱o̱rkɛ kä jɛn ɛ go̱o̱rä. Ko̱r raan jiäk ciɛ ko̱r mi gɔaa. Ɛ min dɔ̱diɛn ɛ ɣɔk ti ca naŋ kä Lɔŋ Ciw. Ram mi tëëkɛ ram mi ca nɛn mi ci gaŋ dɔɔr ki̱i̱r dɛp ciɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ te naŋkɛ. Naŋ kɛ kanyni. Te na lät thi̱n, te na lät thi̱n. Cikɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Ji̱ ram ɛmɔ mi ciɛ liŋ ɛ gɔlɔ i̱ ɣɔk ɛ ti jakä naŋ ɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r, cikɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Mi go̱o̱r yɛn ɛ bä dee raan nööŋ. Dee raan nööŋ ɛ jɔw dee yɔɔt kä. Dee liŋ wa̱a̱mɛ ɣöö dee kɛn ɛ bä la̱r yɛ cikɛ kɔn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r naŋ ɣɔk ɛ tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti cɔal i̱ kanyni. Kanyni tɔ̱ ŋäc yɛn kɛ bä wi̱i̱dun wi̱ni mi. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiök ɛn ɣöö Gaŋ dɔɔr Kiir thilɛ ɣɔk ti kɛn kɛ naŋ. Lakin ɣɔk naath ɛ ruac thi̱n, naath ɛ ruac thi̱n. Ba luɔtdiɛn ba jek kɛ ɣöö ciɛ mi gɔaa. Ɛn ɣöö ba kɛ naŋ. Mi dɔ̱diɛn bä, mi tëë mi ci tuɔɔk cuanɛ ja muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ kac. Kɔn ji̱ media. Kɛ ruac wee lan mi naan kɔn ji̱ media ti mi ci riɛk ku tuɔɔk. Ɛ jɛn bi yɛn ɛ kulɛ nɛn pɛl puɔ̱nydä mɔ. Ma thilɛ mi ci tuɔɔk ala nɛy dɔ̱ɔ̱r tɛ dɔ̱ɔ̱r dɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö thil mi la nɛy. Ala ɣöö ya ɣɔk pɛc. Ciɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ planning ja̱a̱ni. Ciɛ planning ja̱a̱ni cuanɛ jɛ käp ratdädiɛn. Ɛ cäŋ jiɛ kɔn kɔn kɔrɔ. Wä banɛ rɔ pɛc kärɔ ciɛ ja̱a̱ŋ latdɔ. Yam wä yɛ wä lar ɛ ɣöö nɛ i̱ planning ja̱a̱ni ɛ kac. Kɛ kɔn kärɔ te ca̱a̱p ɛ tɔ. A kui̱c ɛmɔ a jɛn dee nyɔk ɛ mat thi̱n. Ɛn nɔmɔ. Ɛn täämɛ bä ku ruac la ruac. Ci tin la puɔ̱nyni den dee lat cikɛ thuɔ̱k. Ala kɔn wäri mi la lo̱k kɔn ɣöö lat kɛ thuɔ̱kɔ. Alɛ ŋu? Mi la lo̱k ɣöö mi tëë duer mi te rɛy duɔ̱ɔ̱rä i̱ ba jɛ lar nɛmɛ ɛ duer. Ɛŋu kä kɔn? Ɛ ŋäc ŋɔaani kä kɔn kiɛ kui̱ ŋɔaani? Nɔmɔ thieckä mi la kɔn a lar nɛmɛ cäŋ nɛɛn kɛ ni duerɛ jɔɔcɛ duer jɛ nɔ nɛɛn kɛ ni jɛ jɔn ɛn tuunyɛ. Kɔn ca lar ku la ŋäc ŋɔaani kä kɔn kiɛ kui̱ ŋɔaani. Kä Bentiu thil rim la ji̱ Bentiu a lar. La kɛnɛ wä dhɔr ca lueek kɛnɛ dhɔr lueekɛ a dhɔr mi la tolɔ. Dhɔr lueekɛ kɛnɛ dhɔr ca lueek. A dhɔr mi la tolɔ kɛ tol mi di̱i̱t la tolɔ. Nɔmɔ ɛ thok naath kä Bentiu. Ca wä nyɔk gɔ̱r kä Baibol ɛ ɣöö li̱eŋ ruac ni ɣɔ̱ ka̱n. Mi ci ruac liɛŋ la käni. Ɛmɛ ci ji̱th kɔn kum kɔn wäri mɛ. Ma ci ji̱th kɔn kum ɛ lo̱k kɔn li̱eŋ kä mi gɔaa mi dee laarɛ. A derɛ ku la gua̱n jiäk ni ɣän. Kiɛ ɣöö riɛk mi cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ la wi̱c naath nyuun. Nuɔ̱ɔ̱r this time ɛ jɛn i̱ ca lueek cäŋ wëë maac ɛ jɛn i̱ pälɛ a wa maac bɛ kulɛ wä wiee i̱ yɔɔ ba ni cɛ wä maac. Mëë dan a kɔn kɔn kuɛth ɛ wä kuny, wä kuny ɛmɔ mëë ŋotdɛ raan kumɛ cɛ kɔn kɔn kuɛth. Ni ɣöl ŋuani ci kɔn ŋa̱a̱ tiit tëë mi cɛ kɔn kiɛ kuɛth cɛ kɔn kuɛth kɔn. Mëë dan cɛ wäl yɛn lɛ yɛn ɛ bä kɛn White Army ni kun ɛ tɔ̱ bi kɛn ben kɛ ko̱r tekɛ ya̱a̱k ya̱a̱k kɛ ko̱r ɛ yɔ ya̱a̱k ku bɛ näk. Bia wä wi̱i̱ ɛ ca nɛ nak baŋ. Ca nɛ nak baŋ, ca nɛ nak baŋ. Jakä video ni wä kuɔny go̱o̱r ɛ bi ɛ jek thi̱n. Mëë ŋot ɛ tëë kui̱ mi. Jɛn bia la̱t ni yɛn kä yɔ bia wi̱i̱ ɛ ca nɛ nak baŋ. Ɛn täämɛ nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ lo̱k thuɔ̱k ɛ lëŋu wec gua̱a̱r. Mi ci nuɔ̱ɔ̱r ɛ lo̱k thuɔ̱k ɛn täämɛ la nhɔk ni ɣöö jiökni ɛ wä li̱wni ɛ lëŋu. Mi ci Nuääri kulɛ jiök wiaa li̱w ɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th bi lɔcdiɛn kulɛ tɛɛth kɛ jɛ. Mi cikɛ jiök yɛn ɛ tɛmɛ li̱w wiaa li̱w ɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th ku kɛn ɛ lɛ nhɔk. Ci kɛn riet tëëkɛ ci kɛn ɛ go̱r. Bɛ kulɛ mänɛ yɛ. Bɛ kulɛ mänɛ yɛ mi thiec yɛ mɔ bɛ mänɛ yɛ. Ɛn li̱eŋ, ɛn wä nhɔk kɔn ni li̱eŋ rikä. Kä li̱eŋ kä mi gɔaa. Bɛ kulɛ mänɛ yɛ. Kä duer, duer tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ mi la lo̱k raan ɛ ɣöö ba jiö nɛmɛ ti̱i̱ kɛ duer. Mi ci Nuäär jiö ti̱i̱ kɛ duer. Ɛ walɛ thilɛ, thilɛ min ca ninɛ, ca ninɛ kɛ ɣöö ca jiö ti̱i̱ duer, ca ninɛ. Ɛŋa thil duer ɔ? Ram mi thil duer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ŋa? Mi ca dee lar ɛŋa kä tëëkɛ duer? Ala wä kɔn nhɔk kɔn kac mi ci tuɔɔk ɛn tɛmɛ. Ala ruac kac yɛn kui̱ nɛɛni jɛ. Ruac kac kui̱ yɛn ka tëë kɔn nɛy ti pi̱i̱th ɛ jalap ti kui̱ ruac kac ɛ ŋäc yɛn jalap tëë kɛ falsafa. Tëë mi cal falsafa bi baŋ lat. Bi baŋ lat, baŋ, baŋ, baŋ bi ɛ lat. Mi thil thar bi ɛ ruɔ̱ɔ̱k, bi ɛ ruɔ̱ɔ̱k, bi ɛ ruɔ̱ɔ̱k, a bani duɔ̱ɔ̱r, a bi rat diɛn a la riɛ thuɔ̱k. Yɛn kui̱ nɛɛni kɔn ɛ di. Ci nɛ luŋ ni wä bi nɛ wi̱n a thuɔ̱k ti cia ti dangerous. Ɛn täämɛ ɛn ko̱rɛ tɛɛrɛ kɛ ja̱ŋ yɛ kulɛ ciɛ payɛ bɛ liŋ. Ɛn täämɛ cä kulɛ pay nɛɛkɛ Nuääri cärɛ mi payɛ bɛ liŋ, payɛ bɛ liŋ ɛn run ɛn ruɔ̱n ɛmɛ kiɛ ruɔ̱n ɛ pay wä cärɛ mi kuay la payɛ bɛ liŋ inyieec na kɛ ja̱ŋ. Kun a lɛ nyieny te kɔn ɛ 35 years. 35 years i̱ wa nyieny na kɛ ja̱ŋ. Pay kɔn ɛ liŋ nɛy. Liŋ kɔn ɛ nɛy ɛn ɣöö nyieny na kɛ ja̱ŋ pay kɔn ɛ ŋa̱c ɛ pay ɛ liŋ. Ɛ gat di pay daap pan kiɛ yɛn diaal cia liŋ ni wɛl. Ala kɔn Nuääri. Yɛ lar ɛn ɛmɛ wec gua̱a̱r. Yɛn Nuääri diaal ɛ tɔ̱ ti la video rɛ wa jiäk. Mɛn ɛ wi̱dan car kɛ min tuɔɔk dhɔran. Ɣän wurɛ mɛ bi ɣä lo̱k, bi ɣä nhɔk, bi ɣä lo̱k kä bi luɔ̱c ni nhökdä. Mi la ɣä ŋuɔ̱n ɣän ŋäcä kɛnɛ diaal ɛŋu kä ɣä ɣän kɛɛl mi cä wä latdä la ja latdä a cieŋ bi wä. Bɛ ŋua̱a̱ŋ bi kac ilɛ wä däk ɛn thɔŋ ɛmɔ bɛ ŋua̱a̱ŋ bi wä lunyni kä. Ala kɔn yɛ lar mi a guamɛ. Ram mi naan a thim mi lät a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ram mi jɛn ni diɛɛr kɛ wä ba nhɔk. Thil mi la lät ɛ kɛ naath. Kä cɛ na luäk. Kɛ ɣöö dhɔn Nuäärä ɛmɛ mi diɛɛri kɛ ɣöö ba ji̱ nhɔk thil thuɔ̱k mi di mi lat thi̱n. Mi guic yɛn ɛn kɔn la guɛc kɛ biɛ wä ri ŋuan kɔn kɛ ji̱ ka̱a̱cni ni kɛn diaal. Kɔn Nuääri rɛw liŋ kɛn ɛ kac. Ɛn cien kac kui̱c, kac cien ɛ kui̱c. Mi ɛn juɔk rɔ piny kɛ kac ɛn te yɛn ga̱a̱c. Lakin Nuääri lo̱k kɛ li̱eŋ thuk kɛ kiɛ gua̱a̱m mi lueekɛ kɛ thi̱n. Kuɔn ɛmɛ ɣän naŋ run 15, run 15. La kɛnɛ jiɛn bikɛ wä, bikɛ wä, bikɛ wä, bikɛ wä, bikɛ wä. Cäŋ kɛɛl bikɛ luny dɔŋni kɛn diaal ce̱t. Kuɔmɛ bikɛ ni la wä jiäkɛ ni baŋ. Ciën yɛ bä mɛ mɛt kɛ kac wec gua̱a̱r. Ŋäc yɛn ɛ thuɔ̱k ala mi cɔal i̱ ɣöö ji̱n i̱ ti kui̱ thukä. Thilɛ mi bäl jɛ ca luäŋ kɛ to̱l ɛ kac. Yɛn ɛ ɣöö ca lar i̱ thilɛ movement mi göörä, i̱ thilɛ movement mi guɔ̱ɔ̱rä. A decision kä ɣä. A decision kä ɣä. Bä cuɔ̱ɔ̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r jɛ bɛ ɣä guɔ̱ɔ̱r la Nuɔ̱ɔ̱r bɛ ɣä guɔ̱ɔ̱r. Kokɛ movement ni dɔ̱ ca nɛn min tuɔɔk thi̱n. Cä ni cia nɛn bä yɛn diaal. Ɛn mi ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r. Ci ma Nuɔ̱ɔ̱r a ɣöö mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱r la Nuɔ̱ɔ̱r baaŋ. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r te mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r community, Nuɔ̱ɔ̱r baaŋ community. Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ party. Te kɔn kɛ Nuɔ̱ɔ̱r party ni, kɛ Nuɔ̱ɔ̱r a ji̱, kɛ Nuɔ̱ɔ̱r la Nuɔ̱ɔ̱r, Nuɔ̱ɔ̱r la Nuɔ̱ɔ̱r jɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri party ni ɛ kɛn ni kɔn ruac. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri party ni kɛ ni kɔn diaal. A ji̱ tëë Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ, ala kumɛ kiɛ tëë Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ. Ala Nuɔ̱ɔ̱r pure, ala Nuɔ̱ɔ̱r baaŋ, jɛn ta̱a̱ thi̱n. Mi cɔl rɔɔdu ɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Bi ɣä guɔ̱ɔ̱r. Kä mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r party ni. Okay. Ɛ ba cɛr. Wër kä party ni duŋni ɣöö ŋot ɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mɛn dee lar kɔn yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛn ɛ wi̱dan car kɔn diaal dhɔran riawɛ. Dhɔran riawɛ. Kä mi riawɛ tëë puɔ̱nydan. Tëë puɔ̱nydan. Kɛ lät kɔn ti thil pek, lät kɔn ti thil wä ba duɔth thuk, lät kɔn ti thil, ɛn ti thil nizam. Ala kac. Cä dhɔran dee ma naŋ nhiam. Wec gua̱a̱r. Kac. Kac cä dhɔran dee ma naŋ nhiam. Cä lat ni ɣä ti nyin ŋuan kac. Mɛ cɛ ji̱ dhun di̱i̱l kɛ thuɔ̱k ɛ lat liŋ yɛn kac yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn bi yɛ riaw. Yɛ riaw. Kä ɛn ja̱ŋ puɔ̱nyni dhɔr bi yɛ ruac. Kä kac ji̱ kɔn ɛ jek, kac ji̱ kɔn ɛ jek rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ, ɛ jɛn bi ja̱ŋ ɛ ruac kɔn. Ku puc kɔn rɔ kɛ kac, puc kɔn rɔ kɛ kac, puc kɔn rɔ kɛ kac. Ɛ lo̱k kɛ la thukä ɛ tha̱a̱ŋ na thuk kɛ ɣöö ba a nhɔk. Kä di na kulɛ luäk kädi. Di wec kulɛ luäk kädi. Mi dualɛ kɛ la thukä kɛ ɣöö ba ji̱ lo̱k. Di wec luäk kädi. Asasen, mi bä lar kɔn. Maliɛnɛ guic ruacnɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kiɛ kunɛ diëël kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Wä lanɛ ni riɛkdan. Kɔn dee nɛ guic ɛ ja̱a̱ŋ, mäni tɛɛt, ɛ mäni jalamni. Wä lanɛ ni riɛkdan, riɛk dhuaaran. Cäŋ kɛl, ala ruaacni ɣän wurɛ mɛ. Mala yɛn a wä dɔ̱ŋ la rɛn ti thil luɔt a bia luny thi̱n. Ku experience cä nɛn dhɔran a tɛmɛ. Ɛ experience kacä. Jɛn jäl kɛ kɔn. Experience thil thukä. Experience mi ca thuɔ̱k lat thi̱n ɛ jɛn jäl dhɔran a tɛmɛ. Kä experience mi thil thuɔ̱k ɛ experience gua̱n jiäkni. Kɔn pal nɛ kac banɛ tëk. Pal nɛ mɛt kɛ rɔ. Kɔn tɛ mɛt kɔn rɔɔdan rɔ. A tɛm la rat i̱ la mɛt jɛ li̱th, la rat i̱ raan mɛt li̱th ɔ bɛ li̱w. Ɛ cɛ tuɔl kɛ kɔn ɛ te raar ti, kɔn ɛ te raar ti. Kɔn ɛ te kä ka̱a̱r i̱ ro̱l ti kɔŋ ti. Cɛ tuɔl kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö in dhɔk kɔn ɣöö na li̱w. Cɛ tuɔl kɛ kɔn ɛ te raar ti, ro̱l kɛ wa̱a̱ni kiɛ whatever, ro̱l raar ti. Ɛ kɛn kɔn ɛ in dhɔk ɣöö na li̱w ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛn ɛ te wi̱c ci kɛn nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Dee ben diɛɛr, dee kɔn ben diɛɛr ɛ nhök ko̱o̱r mi di̱i̱t kä ci kɔn te ko̱o̱r. Kä mi kɛ kɔn wäth, ɛŋu ci kɔn wäth? Kɔn mi kɛ kɔn wäth, ɛ kɔn wäth, kɔn ɛ te raar ti, te ram mi ni kɛ thurbilɛ, te ram mi ni kɛ kuändɛ, te ram mi ni kɛ di. Ɛŋu ci kɔn wäth, mi kɛ kɔn wäth? Kɔn nɛy ti te raar ti. Te kɔn wi̱dan car agɔa. Ko kɛ nɛy ti rɔth a tɛmɛ ti rɔth a lɔŋ a tɛmɛ kɛ nɛy ti te raar. Ruacɛ dan la lat kɛ kä Jubɛ kä lat jɛ wä nith. Lat jɛ mäni ji̱ da̱a̱ wecdan. Ɛn ɣöö yɛn nɛy te raar yɛn dee wec tɔk kɛ kɔn dee wec tɔk a ri la thuɔ̱k. Ko ci kɔn thuɔ̱k lat. Thuɔ̱k ci kɔn a lat. Cäŋ nɛn kɔn a ciën ɛmɛ thuɔ̱k ci kɔn a lat. Canɛ ka̱a̱cni da̱a̱n di kulɛ liŋ. Ni kä kɔn ji̱ media ti canɛ ka̱a̱cni da̱a̱n di kulɛ liŋ. Ti ci kän kän ni kä di ruac kɔn kɛ run da̱a̱n di tɛ. Ti buɔ̱m buɔ̱m ila lat kɛ ki cikɛ bi wa thuɔ̱k. Kä ŋot ɛ ci kɔn ni liŋ. Ŋot ɛ ci kɔn ni liŋ. Tëëkɛ ti bɛc bɛɛc, ti bɛc bɛɛc ti la lat kɛ, kä cikɛ la bɛ wa thuɔ̱k ŋot ɛ bä ci kɔn län. Kɛ mɛmɛ canɛ kɛnɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ŋot ɛ bä ci kɔn li̱ŋ. Dee kɔn rɔ luäŋ luäk di. Ɛ la ɣöö nɛy ti la ɣa̱a̱ guic kɛ Riɛk Macar. Kä mi wä Riɛk Macar kulɛ thil. Bɛ kulɛ tet. Nɛy ti ji̱n nɛnɛ dee kɔn rɔ liŋ kɛ kui̱ Riɛk Macar. Kä mi ku Riɛk Macar la wä te thil ɛ jɛ ba rɔ kulɛ liŋ kiɛ ci kɔn rɔ kä liŋ. Thiee ni yɛn ɛ tɔ yɛn ɛ Riɛk Macar. Lo̱k nyin kä täämɛ ɣöö ɛ Riɛk Macar kɛk. Lo̱k nyin kä ɣöö ɛ la Riɛk Macar ɛ wi̱i̱ nɛth ɛmɛn. Lo̱k ɣöö cä Riɛk Macar cä ɣöö ku Riɛk Macar ɛ wä pak. Bɛ rɔ kulɛ liŋ kiɛ ca rɔ bi liŋ. Kɛ ɣöö bi ɣä ŋot jiäkä kä thi̱n. Bɛ ŋot jiäkä kä ta̱a̱ thi̱n, ŋot ɛ ta̱a̱ ni thi̱n. Ɣän this time, ɣän kuäär nuɔ̱ɔ̱rä, kuäär matdä nuɔ̱ɔ̱rä, ɣän nuɔ̱ɔ̱r nhɔakä jɛ. Mani yɛn nuɔ̱ɔ̱rä pa̱a̱t in ɛ tɔ̱. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱rä a ɣöö tin ɛ kɛn i̱ ca lueek i̱ bikɛ gaak. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. A yɔ̱ŋ ti̱i̱ kä Kiir bä kä ci bi no̱o̱ni mi jiääk kutdä. A lat di ni mi ɣöö bi tëëkɛ mi gɔaa mi di lar kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Thil i̱ riɛk. Kɔ channel ɛmɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Channel ɛmɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ duŋ movement. A ji̱n raan a ɣöö, you welcome. A ji̱n nuɔ̱ɔ̱r mi tekä Kiir dhaadu mi thil riɛk mi lätdi ni jɛ kä kiɛ ci jiäk wä bɛ lat gua̱a̱mɛ, you welcome. Kɔ kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ciɛ lɛ movement mi latdä. Lakin ram mɛ ŋa̱c jɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri näk. Ŋa̱c jɛ ɛŋa? Ŋa̱c jɛ ɛŋa? Bä biɛr puɔ̱nydɛ. Ram mɛ näk nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱c jɛ. Yɛn party ni diaal, you all welcome. Yɛn thilɛ party. Thilɛ party. Yɛn diaal, you all welcome, bia bä rom guamɛ. Ɣän ŋäc yɛn ɛ thilɛ party. Ŋäc yɛn ɛ always, ŋäc yɛn ɛ thilɛ party. Ram mi wä ŋak bä lo̱k, in lo̱k in nɛn ɛ guamɛ, ikɛ ɣöö i̱ ɛ raan party nɛmɛ, nɛmɛ ciɛ party. Ɛ duŋ community. Ruac mi ko̱k ko̱k. Ɛmɛ dɔ̱diɛn banɛ rɔ luɔth. Mi ci kɔn luth wä naŋ, canɛ rɔ bi liŋ. Rɛy nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ canɛ rɔ bi liŋ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ɛn raan tëëkɛ rööl thi̱n. Cuarɛ jɛ guic i̱ dɔ̱ŋ tëë nuɔ̱ɔ̱r mi thil luɔt. Cuarɛ jɛ bi diw i̱ dɔ̱ŋ tëë nuɔ̱ɔ̱r mi thil luɔt. Ko ŋa̱c jɛ video dä lɛ jɛ wa guic i̱ yɔ ba cɛ thuɔk ruac, ŋa̱c jɛ lɛ jɛ wa guic i̱. Mi cɛ thuɔk ruac, ŋa̱c jɛ lɛ jɛ wa guic i̱. Nuäär mi wi̱i̱ nuäär ji̱n mi wi̱i̱ wä lɛl la wä dhɔl nuäär ɛ kɔŋ kiɛ cikɛ luth. Kiɛ kuäth na. Ŋäcni ɛ ɣöö ala ciaandu bɛ jiääk kä midia mɛ. Ɛn ɛ tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ ti bi ŋuani bä la̱t. Ɛn mi ɛn tɛmɛ ɛn TV ɛmɛ ba ya guɛc kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti ŋuan ti bä la̱t ɛn tɛmɛ. Puɔ̱nydɛ mat min ɣän ɛmɛ ba ya guɛc kɛ nɛy ti ŋuan kɛn yɛn ɛnɛ. Ni wän dhaat cä rɔɔdɛ gul lɛl ala ɣöö dɔ̱ŋ cä rɔɔd lɛl ala ɣöö cien kɛɛr ɛn tɛmɛ. Bia nɛn ni kui̱ ɛlɛ guic bia nɛn ŋuandiɛ. Ta̱a̱ kä midia run 15. Ŋa̱c ɣöö bä lɛl i̱di, ŋa̱c ɣöö bä lɛl i̱di, ŋa̱c ɣöö bä lɛl i̱di. Wɛt biɛ nɛn ji̱kɛ ŋuandiɛ. Tëë ti ŋuan bä la̱t thi̱n. Ɛn jɛ ɛn. Kɔn latdä ni ɣöö di kɔn Nuääri wanɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. Cuanɛ wee duɔ̱ɔ̱m jiääk. Mi tëë duɔ̱ɔ̱m jiääk mi nɛn kɛ ba lar duɔ̱ɔ̱m jiääk. Ji̱ ram ɛmɔ mɛ lo̱k ɣöö nɛnɛ ba jiök wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱m jiääk ɔ. Nɔmɔ ɛ la̱t ki ɛ la̱tdun ɛmɔ. Nuääri bäkɛ mat gua̱a̱mɛ. Bia kɛ nɛn ŋuandiɛn bäkɛ mat gua̱a̱mɛ. Bi duɔth ni Nuääri a jɛn ni nɛnɛ ca lueek ɔ. Nuääri ca lueek ɔ a jɛn ni nɛnɛ ca jɛ luäŋ ɛ lueek i̱ ca jɛ a jiök kɛ nɛmɛ jiäkɛ. A jɛn bi duɔth raar ɔ Nuääri mi dɔ̱ Nuääri Nuäär bia nɛn. Bia gua̱a̱mɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn cuɔ̱ŋ ala Nuäär. Ala ruac kacä mi raan nɛɛnɛ inɛnɛ. I̱ kɔn ji̱ a i̱ ɣöö i̱ kɔ kɔn Nuääri a i̱ ɣöö ɛ party. Ciɛn ɛ dee mi believe, ciɛn ɛ dee mi nhɔk. A i̱ ɣöö ɛ party. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö jɛn i̱ bɛ la movement cualɛ jɛ Nuäär. A jɛn bä believe ɔ jɛn i̱ ɛ duŋ Nuääri. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö cia dee gak, cia dee gak kärɛw, cia dee gak kärɛw. Te yɛn kɛ movement. Bi yɛn community bɛ nyɔk kɛ lɛl gua̱a̱mɛ bia community bɛ damage. Kä te yɛn kɛ movement dun mi yɛn a dhɛ jiök a i̱ ɣöö da. Kä yɔ bia ri̱i̱ŋ kɛ kɔn Nuääri. Mi ci wä ji̱ Nuäär lam ni a lat ni rɔɔdu la ji̱ Nuäär cu a i̱ wä wa mat thi̱n. A i̱ wä party. Ruac mi cä la̱r yɛ kä ti nyin wä. Kɔn ɛ di ciɛ lar bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri luäk, luäk ni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri wala luäk ni party. Ciɛn yɛ dee mɛ believe ɛ yäŋ wä yɛn nhial wala wä yɛn piny. Ciɛn yɛ dee mɛ believe min wi̱i̱ ruac kä ti jɔɔ party. Ciɛn yɛ dee mɛ believe kɛ ruac Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci lan ni ruac Nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱ri ɣöö ji̱n cäŋ kɛl mɔ party ni mɔ wä wi̱i̱n ba yom wä kɛ position. Ciɛ ɣöö ji̱n tëë Nuɔ̱ɔ̱ri mi luäk. Ma tëë kɔn ɛ di go̱o̱ri ɣöö bi nɛ Nuɔ̱ɔ̱ri luäk ɔ kɔn tin cuŋ rɔɔdɛ baŋ ti thilɛ party mi go̱o̱ri ɣöö bi wä moc kɛ position. Di̱t thar tuɔm wä party kä wi̱i̱ thar tuɔm wä Nuɔ̱ɔ̱r. Ma wä lɛ thar kui̱ kɛ. Ɛ bi kɔn wä luäk yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r, luäk yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r, wä luäk yɛn movement du. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan nɛy. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la cɔɔr ɣɔr a ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan nɛy. Thil raan party mi nɛ leny kɛ ɣöö min la̱t kɛ kiɛ mi la̱t kɛ ŋuan nɛy. Kiɛ ram mi cɔɔr ɣɔr ɛ Nuɔ̱ɔ̱r bä Mi te lɔcdɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛ bä nööni duŋ pa̱a̱ti kä. Tëë thi̱n bä. Ram bi pa̱a̱ti dee kuëŋ wi̱ni mi bɛ ben ala nuɔ̱ɔ̱r. Ba ɛn mi cɛ loc jɔk yɔ bɛ pa̱a̱ti dee bɛ wä ran. Ɛ jɛ ram mi ni ran go̱o̱nɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn bä cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ dhil tekɛ mi lat duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ rɔ̱diɛn bä kä kaak jɔk pa̱a̱ti ni i̱ bikɛ kulɛ wa̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɔk, kɛ jɔk movement ni kɛ jɔk siasin. Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ cuɔ̱ŋ a la nuɔ̱ɔ̱ri dhɔriɛn. Movement ɛ movement. Community is community. Kɛn dee ni mi la naŋ kä la naŋ kɛn jiɛɛr ɛ community bikɛ wä la dee ni. Ci kɛn ɣɔ̱diɛn wa cɔɔl likɛ kɔn ci ɛ ŋak rɛy dee ni. Thilɛ jɛ ruac ɛmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ ɣän bä thuɔ̱k ɛn gua̱a̱mɔ. Kɛ ɣöö cä ben early walɛ, cä ben too early walɛ. Ta̱a̱ mi la bä kɛ ciɛ jɛn ta̱a̱ mɛmɛ. La ba late, la ba ni kɛ 9 kɛ kiɛ 10. A jɛn guic yɛn a ken na nɛy ti la tam da̱a̱ ŋäc ken kɛ ben. Ɛ wä cä ben early. Ɛn jɛ ɛnɔ kui̱c ɛmɔ. Ji̱n ram a bi video ɛmɔ wä jɔkɔ. Ŋäthɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n cu rɔɔdɛ wa cɔɔl i̱ nuäär rɛy pa̱a̱ti kä. Cu rɔ wa cɔɔl i̱ nuäär rɛy pa̱a̱ti kä ken i̱ liŋ, ken i̱ pa̱a̱ti liŋ. Mi ji̱ raan pa̱a̱ti lam ni duŋ pa̱a̱ti a lat ni gɔlä. Kä mi ji̱ nuäär lat dee la nuäär gɔlä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ɛ banɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mɔ. Ɛn guic gua̱a̱r kɛn ti latdä ti. Biakä nɛn kɛn diaal. Kɛn diaal biakä nɛn mi yɛn ɛ ka̱a̱cɛ jɛ biakä nɛn kɛn diaal. Kɔn thil thuk ɛmɛ däk dhɔran. Ɛn thil thuk ɛmɛ canɛ jek. Mi naan cä yɛ thiec ɛ ɣöö ruac ɛ ɣöö banɛ nyiŋ ɛ ja̱ŋ liŋ yɛn ɛ ni nɛy. Pay yɛn ɛ liŋ. Ala question ɛmɔ wä guic ɛ ji̱ ram ɛ bi ɛ wä jek ɔ. Ɛn ɣöö banɛ nyiŋ ɛ ja̱ŋ pay kɔn ɛ liŋ ɛ walɛ kiɛ kɛ 2013 kiɛ canɛ jɛ liŋ kɛ run ɛ 35. Kä mi canɛ jɛ liŋ ɛ run ɛ 35, ɛŋu pen ɛ thuɔ̱k ɔ? Ɛŋu pen ɛ thuɔ̱k ɔ? Mi te kɔn thi̱n kɛ run ɛ 35, ɛ ŋäc kɔn ɛ nyieen kɔn kɛ ja̱ŋ. Ɛŋu pen ɛ thuɔ̱k ɔ? Ɛn ko̱r jäŋä kä te kɔn thi̱n kɛ run ɛ 35. Kɛ kui̱c ɛ ɣɔɔ ŋa̱cnɛ jɛ mi lat kɔn kɛl. Mi lat kɔn kɛɛl mi thil luɔt kɛ run. Kä ca thuk ɛ lätni. Kuanɛ rɔ question ɛ ɣöö, what is the problem? Mi lat kɔn kɛɛl kɛ run ti 25. Kɛɛl kä rɔaadɛ lat kɔn ɛ kä ci kɔn luäŋ ɛ thuɔ̱k ɛ leŋu. Ɛ la wä mɛt kɔn rɔɔdan kɔn Nuääri mɛt kɔn rɔ. Mɛt kɔn rɔ. Ɛ jɛ li̱w kɔn go̱o̱li kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛ li̱w kɔn go̱o̱li kɛ jɛ mɔ. La dhɔr a li̱w ni kɛ liaadɛ, bi dhɔr a li̱w kɛ liaadɛ, bi dhɔr a li̱w kɛ liaadɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn la ni thuɔ̱k mɛt teni mɛt rɛydan. Mi nyiey na kɛ ja̱ŋ kɛ jɛ kɛ run 25 ɛ leŋu. Kä ca ja̱ŋ joc. Kä ŋot kɔn kɛ ruac ji̱ ja̱ŋ, nyiey kɔn kɛ ja̱ŋ. Mäni walɛ kɛ run 25. Nyiey na kɛ ja̱ŋ kɛ run 25 kä ca ni joc. Kä ca tɛk tik mɔ ca lɛ ciɛny ci na rɔɔdiɛn lɛ thiec ɛn te banɛ nyɔk ɛ tëëri di ko̱r banɛ lɛ tɛɛri di. Tëëkɛ word kɛl mi dee kuɔk thi̱n kɛ run 25 mi cɛ na luäk. Word kɛl mi kuɔk thi̱n kɛ run 25 kä cɛ na luäk. Duɔ̱ɔ̱r mi ca guic jɛ na luäk ca ciany kɛ. Ca jɛ la mɔ kɛ cuŋ mi ba lät jɛ. Can ki̱t ɛ kɔn. Canɛ dee mɛ wä nɛ. I̱ kɔn nɛ la ti̱ti̱ ni nɛ jiɛk nɛ ci nɛ jiɛk. Kɛ thuɔ̱k kɛ ti̱ti̱ ku yɛn kɛ lɛ lo̱k ti kɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r lo̱k kɛ li̱eŋ thukä mi ca thuɔ̱k lat inɛ. La waŋ bɛ puɔ̱nydɛ bɛ roth, puɔ̱nydɛ la roth jɛ. Ɛŋu yuuth kɔn word kɛl mi cual i̱ nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ kɛ run 25 kä ci kɔn thuk, kä ci kɔn päl, kä ci kɔn lɛl di, kä ca lɛl di. Kä ŋot yuɔth jɛ ma walɛ. Ɛ pɛl ɛnɔmɔni. Kɛ wa dɔ̱a̱r i̱ wa la ko̱t kä kɛɛl. Dɔ̱a̱r i̱ mi la ko̱t kä kɛɛl. Kä ram mi pɛl pɛl mi cɛ nɛmɛ guic cɛ lät bɛ ciɛny bɛ mi dɔ̱diɛn bɛ nuuŋ. Ram mi pɛl pɛl, ram mi pɛl pɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cɛ nɛmɛ guic cɛ lät bɛ päl ɛn ɛmɔ bɛ mi dɔ̱diɛn nuuŋ mi biɛ jakä ja̱ bɛl wä nhiam kɛ jɛ. Kä dɔ̱r la pek kä kɛl. Raan di dɛn dhuɔ̱ɔ̱r. A jɛn cɔ ko̱o̱t wi̱i̱dan i̱ nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ amɛ cäŋ ni dämuɔɔr cɔɔl yɛ ja̱ŋ. Ala riet ɛmɛ yɛ ko̱o̱t wi̱i̱dan cärɛ kɛ leŋ wi̱c jɛn mi cɔal a addictive. Cɛ la addictive wi̱i̱dan ɛ yäŋ ni muɔɔr cɔɔl yɛ ja̱ŋ dhaatu. Ɛ yäŋ ɛ muɔɔr dhaatu cɔɔl yɛ ja̱ŋ. Kualɛ lar i̱ ɣöö ɛn word ɛmɔ mɛ canɛ youth kɛ 35 years ɛŋu canɛ achieve thi̱n ɔ. Nyin i̱ thiecä kɛ canɛ youth kɛ 35 years nyin kɔn kɛ ja̱ŋ. Ɛŋu nyin kɔn kɛ ja̱ŋ kɛ 35 years. Kä ci kɔn a thuk. What is, ɛŋu la problem? Ɛŋu la riɛk wä? Diri nyieny kɛ kɛɛl kɛ 35 years ni ci thuk. Ɛn täämɛ word ɛmɔ näk kɔn rɔ kɛ jɛ. Instead bi wä näk ni ja̱ŋ la ja̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn word kä ɣöö ɛn nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ. A cäŋ ni ɛn ja̱ŋ ɛ da̱a̱n ku la ja̱ŋ bä ca puɔ̱ny ni lɛ näk ku kɔn lɛ rɔ näk kɛ jɛ word ɛmɔ mɛ ci ko̱o̱t wi̱i̱dan ɔ. Ko̱o̱t wä mɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ci wä duɔ̱ɔ̱r wä ko̱o̱t ɛ wi̱i̱dɛ la ko̱o̱t ɛ wi̱i̱dɛ la wä go̱o̱r ɛ wä dee wä ka̱m raar ni kɛ lethɛri. Mi na nyiŋ jɛ ɛn riet word kɛl ɔmɔ mi ca tɛr kɛ run ɛ tɔ̱ thil mi ca achieve thi̱n dee tactic dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ti diaal a ciany kɛ kɛ. A cäŋ ɛn ni ɛn ciöt raan ciany kɛ jɛ, a yäŋ ɛn ni duɔ̱ɔ̱r ciany kɛ jɛ, a yäŋ ɛn ni car mi ca lɛ guic car mɔ te accident ni ti ŋuan la ciany kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱r ba lɛ ciany. Ba go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ba lɛ achieve kɛ jɛ. Cɛ rɛ kɛ mɛ te kɔn kä media ɛn täämɛ. Cɛ rɛ mɛ te kɔn kä media ɛn täämɛ. Liŋ kɔn ɣöö mi ca wä nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ. Jɛn liŋ kɔn thuɔɔdɛ. A jɛn a kɔlɛ thiec kɔn mɔ jɛn wädɛ nhɔk kɔn ɛmɔ. Mɔ jɛn wädɛ nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ ɔ, nhɔk kɔn li̱eŋdɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ. Kɛ ɣöö jɛn wädɛ nhɔk yɛn li̱eŋdɛ yɛn wäri. Ɛŋu ci kɔn ɛ thuk ɔ? Mi jɛn wädɛ nhɔk kɔn ɛ, kä jɛn ɛ lo̱k kɔn ɛ, ɛŋu ci kɔn ɛ kulɛ thuk ɔ? Täämɛ näk muɔɔr ɛ ja̱ŋ. Näk dämuɔɔr ɛ ja̱ŋ. Nɛnɛ ti kɛ ja̱a̱ŋ, ji̱ wec ɛmɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ jɛ liŋ agɔaa riet ɛmɔ. Riet ɛmɔ canɛ jɛ liŋ agɔaa. Canɛ jɛ liŋ agɔaa riet ɛmɔ. Raan bä mi ciël ɛ keek ɛlɔ̱ŋ la wee dual ni ji̱n kɛ jɛ. Raan bä mi ciël ɛ keek ɛlɔ̱ŋ ɛ ciötdɛ ku wi̱i̱ ni ji̱n kɛ jɛ la wee dual ni ji̱n kɛ jɛ zaatu. Nyɛ ŋɛn i̱ gɔaa raan bä mi ciël ɛ keek ciötdɛ ɛlɔ̱ŋ la ciël ɛ mi ci dual kɛ jɛ zaatu rɛy tëëk kä kɔn nɛn i̱ ca ŋäc kɔn. Kuɔm mi keek i̱ ciöt raan i̱ ciaŋ ram mɔ tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ yi̱ kɛ jɛ. Duali kɛ jɛ zaatu, duali kɛ jɛ. Jɛ jɛ riet kɛl ɛ nhɔk kɔn li̱eŋdɛ. A jɛ riet ɛmɔ kärɔadɛ nhɔk kɔn li̱eŋdɛ mɔ. Kɛ ɣöö ca access kä media. Mi jɛ kɛ raar ɛn täämɛ ja̱a̱ŋ nyieny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ cikɛ tɛn ɛ jɛn bi nuɔ̱ɔ̱ri ben kɛ diaal. Kä mi jɛn ɛ nhɔk kɔn ɛ, kä jɛn ɛ lo̱k kɔn ɛ. Ɛŋu ci kɔn kulɛ nyieny kɛ ja̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn gɔaa la tɛɛr kɛ ko̱r ɛ banɛ kɛ kulɛ joc. Ɛŋu ku kɔn lɛ naŋ 35 years. Ɛn ruacdä bɛcɛ, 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 bɛcɛ. Kɛ ɣöö thilɛ jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ruac la latdä mɛ. Ruac la latdä mɛ thilɛ jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ti ruac kɛ ruac ɛmɛ, mɛ ruac kɛ mɛ. Kɛn ruac kɛ wut yal Brown. Thilɛ kɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. At the moment thilɛ kɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ji̱n i̱ ka̱a̱cɛ jɛ lɛl ilɛ guic, gui̱cni kä media, gui̱cni kä media kä nɛy diaal ɛ ruac. Gui̱cni kä nɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ti ruac mi bikɛ jäk kä nɛy ti ciëmɛ ta̱a̱ kɔn i̱ wut i̱ Brown. Brown kua raan kumɛ thɔ̱ŋ ɛmɔ. Ram mi ruac kɛ ruac la ruac kɛ mi biɛ mal jäk. Kä liɛŋ ɣöö na dualkɛ. Dualkɛ kɛ la thukɔ, dualkɛ kɛ ɣöö ba ji̱ lo̱k.